Komiði sæl. Áramótaskaupið byrjað. En nú loksins megið þið áhorfendur velja. Hvort viljið þið vinstri eða hægri skaup? Til þess að velja skaup með vinstri slagsíðu slökkvið þá á sjónvarpinu frá klukkan 11:13 til 11:24 og ímyndið ykkur í staðinn Loga Má Einarsson í Samfylkingunni að máta þægilega röndótta peysu. En ef hins vegar þið viljið skaup með hægri slagsíðu slökkvið þá á sjónvarpinu frá klukkan 11:01 til 11:08 og mjútið lokalagið og spilið í staðinn Killing in the Name of í flutningi Eyþórs Arnalds. Góða skemmtun. Ertu ekki að djóka? Maður á hjóli? Lögreglan þarf að taka fram úr okkur. Helvítis hjólastígar út allt. Það fór allir peningar í hjólastígar. Flauta á. Flauta! Flauta! Fá þér bíl að auminginn! Fá þér bíl! Hvað heldur þú sért, maður? Komið sæl, verið velkomin í þessa sólarhrings löngu afmælisútgáfu af Landanum. Ég var að viðurkenna að ég var svo spenntur sjálfur að ég svaf ekki dúri í nótt og pínu þreyttur núna og sólarhringur framundan í beinni útsendingu. En við byrjum á því að skipta yfir á Vesturland. Þar hún Edda Sif. Jú, Gísli, við vorum reyndar ekki búin að fatta að það yrði komið myrkur þegar útsendingin hæfist, erum vanalega í tökum á daginn. Þannig við erum sem sagt hérna hjá Haukadalsá og það sést ekki en það maður að veiða þarna einhvers staðar. Hvernig gengur? Ég bara sé ekkert. Ég er komin hérna að bóndabænum Ölfusholti og það engin heima greinilega en hérna lítil róla. Var ekki bara skemmtilegt að horfa á mig róla í smá stund? Herðu, bara 23 klukkutímar eftir. Allt að gerast. Wow! Þegar maður er ungur og býr heima hjá foreldrum sínum, þá hugsaði maður oft, af hverju ætti ég að spara? Sko, ég þekki fullt af fólki sem bara kann ekki að spara og er bara að eyða peningunum sínum í mat og leigu og alls konar bara eitthvað svona rugl. Í staðinn fyrir bara að nota forréttindi sín og láta aðra borga fyrir sig. Já, einmitt. Og ég las konu sem átti bara 50 krónur á reikningum sínum og ég hugsaði bara, hvað að? Ég meina, hvað þú þarft að kaupa þér lyf? Það ekkert lyf sem kostar bara 50 krónur. Ég fór með flöskur í endurvinnslu og keypti mér svo hús á Arnarnesi. En þá hugsaði ég, þú veist, ef ég tek lán, þá þarf ég náttúrulega að borga tilbaka og svoleiðis. Þannig ég lét bara mömmu og pappa borga það fyrir mig. Og þú veist, og þannig spara ég mér að borga af lánum. Ég borðaði núðlur í nokkra daga og nú er ég framkvæmdastjóri fyrirtækjanna hos pappa. En hvað ég hefði ekki borðað núðlur, skilur, hvar var ég þá? Bara opinber starfsmaður. Ég bara skildi ekki. Af hverju er fólk að taka námslán? Ég fekk bara námsstyrk upp á 19 milljónir frá Seðlabankanum og það aldrei að borga það tilbaka. Peningarnir koma og fara. Ég ætti en ég ekki spara, ó nei. Ég veit að mömmu ekki sama. Fullt af hluti sem ég þarf að laga. Reyna að gera mömmu og pappa stolt af mér. Ég reyna að elda sjálfur oftast ekki gott. Sorry mamma, sorry hvernig ég haga mér. Ég sagði sorry mamma, sorry hvernig ég svara þér og svara þér og... Næst á dagskrá þátturinn Hvað höfum við gert? Þar sem áhrif neysluhyggju á loftslagsbreytingar eru skoðuð. Þar á eftir sjáum við þáttinn Við erum búin að eyðileggja allt sem fjallar hamfarahlýnun. Og þá fáum við að sjá þáttaröðina Það allt að fara til helvítis, þar sem rættur náttúruhamfarir af völdum lifnaðarhátta manna. Að lokum sjáum við heimildaþættina Þetta búið, allt þér að kenna fávitiðin, sem fjallar yfirvofandi heimsendi. Góða skemmtun. Góðan daginn, get ég aðstoða þig? Já, eigið þið Snjallur? Já, við eigum sko Snjallur. Yes, mitt eyðilaði, sko. Þetta er bara fucking erfiðasta vika lífsmín, sko. 16, 82, 16, 83, 16, 84,
Böddi, blessaður. Hæ, nei, Þú segir, er ekki bara allt gott að frétta? Böddi. Nei, það er ekki allt gott að frétta. Þú ert að trufla mig hérna. Ég veit ekkert hvað ég er búinn að taka mörg skref. Þið fyrstu tölvupóstin frá mér? Hvernig á ég að vita það? Ok. Hvað? Viltu að ég fara að ganga yfir í tölvuna og tekka á hvort að ég sé með tölvupóst frá þér? Hvaða ár er eiginlega? Svafst þú eitthvað illeskan? Hvernig á ég að vita það? Ég veit ekki einu sinni hvort ég hafi náð einhverjum djúpsvefni eða ekki. Ég veit ekki hvort ég hafi vaknað oft eða aldrei. Eða hvort ég hafi bara sofið í 3 tíma. Eða kannski bara kort. Það er engin leið að vita þetta. Svona, ég veit eskan, já. Vá, þvílíkur léttir. Það ekki? Jó, þetta er bara... Nú þarf ég ekki að fara hverjum einasta degi upp í heilsugæslu og láta mæla með púlsinn. Ertu með óreglulegan púls eða? Nei, það er bara hrikalega gott að vita þessa hluti, sko. Já. Við verðum bara að passa okkur, að flýta okkur ekki of mikið með þetta. Já. Og yfirverkt ekki hérna að vera að passa að menn vinna ekki á hratt. Já. Ég skal vinna fyrir borgina. Já. Það gerir ég líka. Gunnar, þú ert að nota á stóra skóflu, nota aðeins minni. Þú veist? Já. Já. Já, þetta er flott. Herru, svo bara keyrir við gröfuna hérna fram og tilbaka á þess að grafa neitt sérstakt. Svo bara rukkum við 3-falt bensíngjald og rukkum sérstaklega fyrir að kolefnisjafna verkið. Þið tónlega gert það? Já, blessaður. Það er ekkert eftirlit með þessu. Tjöld get ekki betur að byggja þessa borgar. Segjum tveir. Þú vaknaðir, ástin mín. Það var fullkomið brúðkaup. Já, vá, hvað ég sammála. Ég elska þig. Sömuleiðis. Ég hlakka svo til að eyða ævinni með þér. Bíddu, nú verður að sjá þetta. Hvað? Þetta er svona app sem sýnir manni hvernig maður er eftir að maður verður gaman. Sjá. Finnst þetta ekki sjúklega að fyndi? Bíddu, við verðum að gera því. Sjá. Þú segir það. Það var alveg gaman í gær samt. Já, algjörlega. Mjög skemmtilegt. Hérna, ef við ekki bara heyrast? Jú, er það? Jú. Já. Hérna, reyndar rosa mikið að gera hjá mér á næstunni. Já, einmitt, mér líka. Já. En bara hérna, bara gaman að kynnast þér. Já, takk. Sömuleiðis. Takk fyrir að bjóða okkur, Stífn. Þetta er bara yndislegt. Þá er maturinn loksins tilbúinn. Ég hef búin að vera í allan dag að gera þetta tilbúið. Beef Wellington, innbakað og rósakál með baconkurli og svo er heima tilbúinn Toblerone í eftir rétt. Ég er með glúten og þó ég má ekki borða það, ég fyrir alveg svakalega í magann. Æ. Já, ég er á keto og bara borða fitu. Ég er vegan og laktósintolerant. Ég get ekki einu sinni borðað hann ís. Já, ég er að fasta á þessum tímum sólarhrings. Já, ok. Þið hefðu alveg mátt láta mig vita fyrir. En ég finn eitthvað út úr þessu. Hvað segir Hans? Hvað finnst ykkur nýja dómsmálaráðherrann? Ef ég get bara ekki hugsað pólitík. Ég fæ svo mikla kvíðaröskun. Ég geti þið aðeins. Ég er með áráttu þrákjöröskun og ég get ekki hægt að hugsa hvað er lítil symmetría hérna á borðinu. Ég er ekki einu sinni með servéttu. Það er alveg gjörsamlega óþolandi þessi ungi nýji ráðherra. Þú ert líka með mótþróa þrjóskuröskun, ástin mín. Er ekki allir bara glaðir? Ég hendi nokkra nýja rétti og... Ættu við kannski að spila rétt á meðan? Ég get það ekki. Ég er spilafíkill. Já, heyrðu, geturðu tekið flöskuna af borðinu? Ég er húrrandi alkoholisti. Já, heyrðu, ég líka. Ég bara má ekki sjá vín, þá bara pissa ég í mig og rústa öllu, sko. Já, ég man. Þið vitið það bara, ég get þetta ekki. Ég þarf að taka róandi. Veitu hvað er að henni? Hún er með áfallastreituröskun eftir síðasta matboð. Já. Alfreð. Heyrðu, virkilega fín frétt hjá þér. Viktoría hættir hjá kaupfélaginu. Bara virkilega flott stöf. En ég skil ekki akkur út með mynda af þessu Magnúsi og enga mynda Viktoríu.
Það er bara góð mynd á honum. Já, en því fréttin ekki hann. Nei, en hann vinnur með henni. Það stendur undir myndinni. Það skiptir ekki máli því að fréttin að Viktoría hafi hægt. Kærastinn hans Palla fannst það fínt. Ertu að tala Kristínu? Fréttastjóra? Þú ert búin að vinna með í 4 ár? Sko, ef þú ert að gefa í skyn að ég sé ekki feminískur, þá get ég bettir á það, hvað sem heitir. Ég meira sér búin að gera 2 fréttir konuna Gunnar Sigvalds í dag. Ertu að tala Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra? Ég get ekkert munað hvað allir heita. Verið velkomin í þáttinn. Ég er hress, en þú, Bragi? Já, Björg, ég er ekki alveg að press, en ég er gáfaður. Já, keppendur í kvöld eru ekki af verri endanum. Í öðru liðinu eru þingmenn Miðflokksins, Sigmundur Davíð og Anna Kolbrún. Og í hinu liðinu eru líka þingmenn Miðflokksins, Gunnar Bragi og Bergþór Ólason. Velkomin. Við erum að vera að tala. Já, okkur finnst gaman að tala, lengi. Þá er okkur ekki til setun á boði. Við byrjum að fá bókstaf og þið að segja eins mörg orð sem byrja á þessum bókstaf og þið getið á 30 sekúndum. Og bókstafurinn er S. Samsæri. Spilling. Siðanefnd. Hippakommúna. Já, það reyndar ekki S í því. Já, ég meinti auðvitað sænsk hippakommúna. Já, tíminn er búinn. Hagsmunir. Afleiðingar. Þráhyggja. Fleipur. Stafurinn var S. Tíminn er búinn. Já, þú ert bara ekki að spyrja réttu spurningana. Orkupakki 1, orkupakki 2, orkupakki 3. Já, það er nú svona strangtiltekið sama orðið. Það skiptir ekki máli. Við megum þetta alveg. Þið getur ekki stoppað okkur. Við erum tilbúin að vera hérna og tala í 150 klukkutíma. Sull um sull. Já, lag og pakkissi. Galla, rottu, far. Hjá, kinda, glamlur. Þetta er bara eitthvað bull. Þetta meikar eitthvað sens. Já, þetta er nú samt sem áður þáttur íslenska tungu, Björg, þannig að í stað fyrir meikar sens hefur við mögulega getað sagt hefur enga merkingu eða hefur enga meiningu. Flas, binda, flagg. Gæ. Kloppa, kropp. Fuglarugg. Kæra starfsfólk, samherja. Það er ekkert smá sem það hefur svoleiðis verið ráðist á ykkur í fjölmiðlum síðustu daga. Það allir brjálaðir út í ykkur. En ég stend við baki á okkur. Hvað, allir brjálaðir út í okkur? Þetta út allt. Kveikur, Stundin, RÚV, Wikileaks, Al Jazeera, you name it. Það gjörsamlega bara hata ykkur allir núna. Hvernig geta meinisærir, mútubrot, peningaþvætti og skatthundanskot Samherja í Namibíu verið okkur starfsfólki fiskvinnslunar í Dalvík að kenna? Nákvæmlega. Þessir fjölmiðlar svífast einskis. Og allavega þá hef ég ákveðið að stíga til hliðar sem forstjóri vegna þess að þessum ásökunum og árásum á ykkur verður að linna. Og, halló? Jáni, hæ Kristján. Hvað er að frétta úr ráðuneytinu okkar? Já, það er fínt. Smá verkur í mallakútnum, það lagast. Já, það er svo fallegt að þér aðtúa alltaf svona með mig, hvernig ég hef það. Takk fyrir sömuleiðis, Unnur, já, takk. Já, þannig að við verðum bara að vera stolt og ég veit að þið haldið með mér og fyrirtækinu auðvitað. En er ekki bara kominn tími til að skila auðlindinni aftur til fólksins og hætta þessu kvótabraski? Já, nákvæmlega. Hérna, fallegt veður hérna úti finnst mér og ég bara þakka ykkur fyrir bara því að ég ætla að fara að fá mér hérna kaffi bara. Nú ber að hafa allan vara á, haldi ykkur innandyra. Sofið inn á fötum og fyrir alla muni, ekki hafa gaman. Virðulegi forseti, ég segi að skrifa ef ekkert verður að gert innan árs. Mun tími okkar eftir fæðukeppni senn ljúka. Senn segi ég, senn. Þjóðin sameinast gegn óþekktum óvinni. Fólk hvergi óhult, faraldur, varúð, hætta á ferð.
Þetta er ekki lús og þetta er ekki mý. Þetta er bæði lús og mý. Mýlús? Hálf lús, hálf mý. Lús, mý. Hún þrýfa baðherbyggi. Æ, mamma, það er alveg hreint. Ég þreifa fyrir minna viku. Hvað ertu að gera? Þessi grænaði fyrir lífrænan úrgang. Ó, það? Hatar umhverfið. Hugsaðu ekkert framtíðina. Sko, eftir svona 50 ár, þá verð ég dauð og þessar blessuðu loftslagsbreytingar, þær eiga bara eftir að bitna á þér og krökkunum þínum. Ertu að refsa mér fyrir að þrífa ekki baðherbyggjum með því að endurvinna ekki? Okkur ætti ég að gera eitthvað fyrir þig ef þú og komandi kynslóð gerir ekki neitt fyrir mig. Plaströr. Æ, mamma, hættu! Það er plastlaus september! Þú myndi að taka klósetti líka? Æ, mamma, ég skal gera það á morgun, ég lofa. Fjölskyldutilboð til Flórída. Á maður ekki skellast fyrir það? Erum við að fara til Disneyland? Við verðum bara að muna kolefnisjafna. Nei, ég ætla bara að kaupa 5 miða og nota það ekki neitt. Mamma! Bara því ég þríf ekki klósettið. Mamma, plánetan er að farast. Ekki meðan ég lifi. Ok. Ég skal þrífa klósettið líka. Flott. Íslenska litrófið. Gulur. Bakið á heiðlóu. Strípur. Innflutt jólasmjör. Rauður. Eldgos. Of hár blóðþrýstingur. Rauðvínsbelja. Grænn. Mosi. Leikskólahor. Liturinn á Lagarfljóti fyrir Kárahnjúkavirkjun. Blár. Íslenski fáninn. Bláa höndin. Einokunartilburðir. Svartur. Hrafntinna, íslenskur kvenfatnaður, sál nýfrjálshyggjunar. Hvítur. Rjúpa í vetrarlitum, miðaldra forstjóri, bráðnaður jökull. Fjólublár. Fjóla, kaldar hendur, gjaldþrota flugfélag. Íslenska litrófið. I never meant to cause you any sorrow. I never meant to cause you any pain. I only wanted one time to see you laughing. I only want to see you laughing in the purple plane. Purple plane, purple plane. Purple plane, purple plane. Purple plane, purple plane. I only want to see you flying in the purple plane. Þetta er svona fjölskyldu-fjölmiðla drama, þetta eru geggjaði þættir. Hvar sér maður þetta? Á HBO? Já, ég er ekki með HBO. Maður kan líka að sé þetta á Stöð 2. Já, ég er bara með Netflix og Sjónvarp Símans. Já, allavega, þetta er geggjaði leikari í þessu. Sami og var í Game of Thrones í seríu 3. Ég er ekki einu sinni búinn að sjá Game of Thrones. Nei, ekki heldur. En Tjernobyl, eru þið búin að sjá þá? Nei, hvar sér maður þá? Veitu, var það Amazon Prime eða var það Netflix? Ég er bara með RÚV. Eru góð fór síðan á Fréttablaðinu í morgun? Nú, hvað? Myndin, Sigmundur Davíð, hann er búinn að breytast svo. Já, ég les aldrei blöðin lengur, ég skoða allt bara á netinu. Aðalega bara Smartland. Ég les bara erlenda fréttamiðla. Ég klikka aldrei á svona pólitíska fréttir. Nei, ég er reyndar ekki heldur. Fínt veður þess að dag. Já, mjög gott veður. Í gær. Hvað með þetta haust? Það má bara, veist, að venjast Já, þetta. Þetta er, ég meina... Allir, já, það er ekki gott veður á Austurlandi samt. Nei. Það er alveg ömurlegt veður á Austurlandi, það er alveg rétt. Já, kaffipásan búinn. Þessu lög. Ég sé ekki neitt. Men það er bara alveg myrkur. En ég heyri í svínum. Kannski erum við rétt hjá svínabúi.
Ég ætla að ná tali af sundlaugarverðinum hérna í Vík í Mýrdal nema að það er búið að loka sundlauginni, þannig að við erum bara komin hérna heim til hennar. Sæl og blessuð, hvað getur þú sagt mér sögu sundlaugarinnar? Klukkan mjög margt, ég eiginlega bara að svæfa. Hvað segirðu, hvað áttu að lesa? Og þá sagði úlfurinn, það bara svo ég finni betur lyktin af þér. Það er ekki lögt að maður langi bara til að leggja sig aðeins hérna. En nei, það er ekki hægt, það er 21 klukkutími eftir í beinni útsendingu. Þökkum þér kærlega fyrir, Ólöf. Við erum að halda áfram. Jæja, þá erum við loksins komin inn, nóg ljós hér. Hér sjáum við sem sagt svínin á svínsstöðum. Áhorfendur hafa kannski ekki séð sofandi svín áður. Hei, allt að gerast hérna. Þú ert nóg. Þið eru nóg. Verið velkomin á þennan fyrirlestur hvernig á að hætta að eiga glatað líf. Fyrir ári þá datt mér í hug að taka upp 500 krónar seðil, kissa hann og þakka honum fyrir að vera í veskinu mínu. Og viti menn, í kjölfarið fór að berast millifærslur úr hinum óvæntustu áttum. Bara eitthvað fólk fór að leggja inn á mig pening sem sýnir bara að þetta virkar. Síðan þá hef ég kyrst nýja síma, tölvur, heimilistæki, húsgögn, nýja bíla, börn, af því að mig langar einhvern tímann að eignast börn. Og í dag þá kyssi ég alla peninga sem ég fæ. Oftast bara mömmukoss, nema ef mér vantar mikinn pening, þá nota ég smá tungu eða nutta þeim upp við nakinn líkama minn. Einhverjar spurningar? Ég er með einu spurningu. Já, þú ert nóg. Hæ? Þú ert nóg. Einhverjar fleiri spurningar? Já, bara spá. Þú hefur engar áhyggjur af sýklum eða einhverjum óhreinindum sem kunna að leynast á þessum hlutum? Í fyrsta lagi, þú ert nóg. Í öðru lagi, hvort myndið þú frekar vilja vera fátækur eða eiga skítnóga pening og þurfa þá kannski að vera með smá frunsur og njálg? Já, mér langar bara að segja að þetta er alveg frábær fyrirlestur. Svo vel 40.000 króna virði. Takk, þú ert meira nóg. Já, ef þið segið þetta all með mér í kór, þá lofa ég ykkur eilífri hamingju. Ég er nóg. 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 Óli! Þetta er nóg! Nóg! Við erum Svavar og Kristján, við erum par. Við vorum þér báðir áður, bara gift í konum og bara rosa hetero. Já, bara hamingjusamir og sátti með það. Já, svo gerist það að við erum báðir með krakkan okkar staðir í Hljómskálagarðinum. Má ég skjóta inn í, þetta er sem þegar við erum báðir straight. Já, fyrir algjörða tilvíðum, þá var leikofninu Lotta staður þarna. Og við drögumst einhvern veginn að þessu. Já, krakkana langaði bara að sjá þetta. Og þau eru með rosalega sterk skilaboð, þessi leikofur. Þarna prins og prins sem að ná svo saman í lokin. Já, einmitt. Þetta er svona rosa sterk samkynnið skilaboð sem og maður komst ekkert undan því. Þar getum við verið saman. Já. Og okkur er bara breytt í homma alveg, bara. Þú veist, áður við vitum af. Það gerist bara síðan svona. Já, og við hringjum náttúrulega bara í konurnar okkar og segjum frá þessu og þær eru náttúrulega bara, hæ? Já, rosa drama. Já, svona fyrst, sko. En ég meina þær voru mjög skilningsríkar með þetta. En við byrjum bara saman þarna og nú erum við saman síðan. Já, bara mjög ástfangir. En manstu samt Arnarhóll á Víkja? Nei, svo gaman það. Ekki. Við fórum sérst á Arnarhól og Auður var þarna með tónleika og var að syngja lagið sitt Freði. Og við erum bara búin að bólu Freði síðan. Ótrúlegt hvað menningi getur haft svona mikil áhrif. Ég hugsa alltaf þegar Freði. Já, ég er að skutla Lindu í fermingafræðslu, Gunnar til læknis. Svo þarf ég að hitta helvitis fífli á sýslumann og skrifa undir skilnaðarpappírana. Ég gleymdi takkaskónni hjá pappa. Já. Ég er orðin allt of sein. Ég er aldrei sein þegar ég er hjá pappa. Please, að hætta. Ok, ég get það. Góðan daginn. Hafið hugmyndum á hverju stoppaði ykkur? Nei. Það vantar allt fjör í hérna bíl.
Ég var að pæla, má ég dæla, smá fjör í bílinn, koma þér í gírinn. Það var mikið. Ég er búin að ná í því allan dag. Er þetta pabbi? Má ég tala við hann? Já, nei, ég er að tala við pabba þinn. Já, please, nefnir aðeins að slaka. Ha? Hvað sagðirðu? Já, þetta er Jón Jónsson. Já, hann er óþolandi hress. En hann er allavega ekki að halda fram með konuna sinni. Með einhverju hári! Bara koma með það. Það er barnalæsing hérna. Fjármálafyrirtæki ársins 2019 er GAMMA! Ég vissi það! Takk fyrir, takk kærlega fyrir. Þetta er geðveikt. Okkar saga er auðvitað bara einföld. Það var bara eftir að fjármálafyrirtæki hrundu 2008, þá hugsuðum við bara með okkur, hvernig getum við grætt á þessu? Einmitt. Og við ákváðum að fjárfesta í húsnæðisskuldum fólks sem réð ekki við að borga lánunum sínum. Og næsta sem við gerðum er að henda þeim öllum út af heimili sínu. Já, by the way, sem var megamál. Þetta fólk átti börn, það átti engin önnur hús á enda, en við gerðum það! Þegar við vorum komin á leigumarkaðinn, þá hækkuðum við leiguverðið, við vorum búin að kaupa leigumarkaðinn og þá grættum við! Já! En við samt pössum okkur á því að taka allan peninginn út úr fyrirtækinu áður en við hættum, sko. Já, ég er að tala um marga milljarða. Þetta var geðveikt! Herri, við viljum líka þakka Sjálfstæðisflokknum fyrir að bara standa með okkur í gegnum þetta allt saman. Við hefum aldrei getað gert þetta án ykkar, í alvörunni. Og lífeyrissjóðirnir. Já. Lífeyrissjóðirnir fyrir að láta blekkjast. Takk! Takk fyrir! Takk! Yes! Hæ. Hæ. Hvað segir Ískan? Ég segi bara gott. En þú? Jú, fínt. Nei, býttu nú við. Hvað mín að vesla? Já. Ha? Ég held ég sé með þetta allt. Heyrðu ég alveg rétt, hvað er límbyssan? Ha? Límbyssan? Límbyssan, elskar mín, það er öskudagur á morgun. Ég ætla að hjálpa Eyjólfi, gera þetta klárt fyrir morgundaginn. Þú er ekki svolítið aðeins svo mikið. Hvað meinarðu? Nei, þú veist bara svona BDSM, börn og, veist... Veistu, það ætla öll börnin að vera hatana meðlimir. Hvað er vandamálið? Viltu að hann sé útundan eða bara eins og hvað frík? Nei. Nei? Nei, alls ekki. Ég held bara að kannski hann vildi vera vitti í Toy Story, eitthvað sem að... Nei, hann vil ekki vera vitti í Toy Story, elskar mín. Hann ætlar að vera gimp. Já, það þýðir það hann ætlar að stara út í loftið, segja eitthvað óþægilegt, vera óþægilegur, skrítinn, bjarga milliríkjadeilu Palestínu og Ísrael. Wow. Hvað? Nei, bara svolítið dýrt. Já, ok, takk. Ég sé hvert þetta er að fara. Ég skal skilja þessu, ekkert mál. Nei. Jú. Ég skal bara fara í bíkó og finna einhverja nagla og festa þá í einhverja rykgrímu og hann verður bara astnalegasta hatrabarnið í ár. Er það sem þú vilt? Nei, þetta vil ég ekki að sé astnalegasta hatrabarnið. Nei, ok. Nei, ok. Nei, hélt ekki. Já. Alþingi samþykkti að banna einnota plastpoka. Lögin taka gildi 1. júlí 2019. Plastpokinn er dauður. Ég trúi þess ekki. Heyrður þetta? Já, en við munum komast í gegnum þetta, ástinni. Það eru bara svo marga minningar. Ertu með smak? Nei, en ég með. En pabbi, má urða plast? Plastpokinn er dauður. Skilur það ekki? Hvað viltu eiginlega við gerum? Guð! Af hverju varstu eiginlega búið til plastpoka? Við megum ekki einu sinni nota þá! Hví? Segðu mér, af hverju ákvaðstu að giftast sjálfri þér? Ég var einhvern veginn nýskilin og það gekk ekkert á Tinder. Og svo var ég einhvern veginn að skrolla í gegnum Instagram í sumar og mér fannst einhvern veginn allir Íslendingar vera að gifta sig á Ítalíu. Já. Mér langar að gifta mig á Ítalíu.
Þannig að þá datt mér þetta í hug. Af hverju ekki bara giftast sjálfri mér? Yndislegt. Og mér langaði svo að bónorðið kæma óvart. Já. En ég einhvern veginn vissi það leið og mér datt það í hug. Viltu giftast mér? Þannig að ég þóttist bara vera hissa. Hvernig var veislan? Hún var æðisleg. Brúðkaupsdansinn var episkur. Ég var búin að æfa mig mjög mikið. Í veislunni sjálfri þá var ég á tímabili reyndar alveg heyrðu ástu mín, ert þú ekki búin að fá þér aðeins mikið að drekka? Og var að reyna við eitthvað gaur. Þannig að þú talar við sjálfa þig? Já, góð samskipti eru mjög mikilvæg í öllum hjónaböndum. Já. Og svo hugsaði ég bara, fuck it. Fékk mér bara meira að drekka og fór svo upp á herbyggi með Alessandro. En skemmtilegt. Já, en ég er sem sagt núna búin að ákveða að skilja við mig. En hvað það var leiðilegt? Já, ég gat bara einhvern veginn ekki fyrirgefið mér þetta framhjáhald. En allt í góðu samt. Amore. Ég verð áfram vinkona mín. Já. Amore, can you go to your room? I'm a bit busy now. Mér finnst bara eins og það taki enginn eftir mér. Hefurðu prófað að brosa? Það segja þetta allir. Ég get ekkert gert að því að ég sem er resting bitch face. Hvað með make-up, ha? Smá varalit kannski? Segja þetta allir. Málaðu þig. Brostu. Þetta ekki hress. Grenntu þig. Þetta er lagi. Brostu. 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 Þetta er leið. Hvað er að? Síðan ég var í leikskóla hafa kallar og strákar og sjómlar heimtað í glotti eins og eitthvað brjálæðingur. Að ég sé sæt og kát. Ok, ég skal vera sæt. Ég skal vera kát. Ég skal sýna ykkur fucking spekopana. Það til þið grátbeðið mig að hætta. Brostu. Brostu. Hættu. Please. Ég vil ekki lifa lengur. Við komumst í gegnum þetta saman. Hæ. Hvað gerist? Dó ykkur það? Nei. Það er alveg að fara límingunum að því að Rúrik Gíslason er genginn út. Nei. Jú. Í alvöru? Já. Eins og þær hafa átt eitthvað tjens í hann. Já, einmitt. Þið vitið ekkert hvernig þetta er. Þetta er svo sárt. Nei, stelpur. Ég mun ekki fóru við að væla þegar Linda P. eignaðist kærastu daginn. Ha? Þegar hvað? Linda P. Linda P. eignaðist kærastu daginn. Ég held að hún væri bara að fara að lifa þetta. Góðan daginn, kæru börn. Góðan daginn. Mér þykir ákaflega leitt að tilkynna ykkur að það hefur verið ákveðið að fella niður kristinfræði. En verður það ekki siðrof? Jú, ég er ansi hrædd það. Guð hjálpa okkur öllum. Ekki kristin. Jú, ég er einn af þeim sem misti alveg af kristinfræði sem barn og held ekki upp á jólin, borðaði ekki páskaegg og ég segi ekki þessu takk fyrir mig þegar ég er búinn að borða, sko. Ég er ein af þeim sem misti af kristinfræði sem barn og þannig að ég misti eiginlega bara alveg fótana í lífinu. Ég hef verið í hljómsveit, ég var múslimi tíma, svo snýri ég mig bara alveg að feminisma. Og þegar fólk segir hæ við mig niður í bæ og segir bara ekki tilbaka. Það hefur orðið siðrof hér í þjóðfélaginu og við hefum náttúrulega aldrei átt að leyfa þessu að gerast. Svo langar mig fyrir hönd kirkjunnar að biðja homma afsökunar og lesbíur og börn. Já, og eiginlega bara konur líka. Bara afsakið þessi leiðindi. En allavega, mætið í kirkju. Ég er nú bara alveg hægt að skilja þetta. Og hvernig veit maður hvað þetta lipid kvíak þýðir? Fyrirgeðu, hvað meinar þið? Lipid kvíak. Þú veist þetta lið sem er að
vill sofa hjá sama kyni og svo eru bara fullt af fólki sem vil láta breyta sér í alls konar kyn. Maður segir ekki libbit kvíja. Maður segir LGBTQIAP og stundum fleiri stafi. Sko, LGBTQIAP PAIQTBGL. Okkur langar bara svo að skilja þennan dularfulla heim regnbogans. Já. En hvar er þetta regnbogafólk að finna? Þetta er ekki spurning hvar við erum, heldur hvar við erum ekki. Því við erum allstaðar. L leigusalinn minn, G Gulli frændi þinn, B Bangsi besta skinn, T tannlæknirinn minn, Q kúabóndafrú, influensari, A að minnsta kosti þú, og P pappi minn, L leigusalinn minn, G Gulli frændi þinn, B Bangsi besta skinn, T tannlæknirinn minn, Q kúabóndafrú, influensari, A að minnsta kosti þú, og P pappi minn, Q skiptir engu hver hvað, erum öll óskrifað blað. Já, takk fyrir það. Við fengum hins vegar fyrstu viðbrögð fulltrúa flokkana og Alþingi við Samherjamálinu. Við í Viðreisn viljum auðlindaákvæði inn í stjórnarskrá. Að það náttúrulega breyta þessu rotna kerfi sem að ég tók þátt í að búa til þegar ég var varaformaður Sjálfstæðisflokksins. En ég er kúl núna og er með unga ríka fólkinu í liði sem að heldur að sé eitthvað annað en sjálfstæðismenn. Þetta er spilling, ef satt reynist. Það einu sem við vitum er að sósíalistar í Namibíu tóku við mútugreiðslum, sem það er ekki að koma neinum á vart. Þannig séð. Auðvitað mun Sjálfstæðisflokkurinn rannsaka þetta mál og komast að þeirri niðurstöðu að ekkert rangt hafi gerst. Samherji á okkur, eins og flest alla stjórnmálamenn þessa lands, nema Pírata, og þess vegna höttum við þá. Já, þetta er alvarlegt mál og mikil spilling, ef satt reynist. Þessir menn munu þurfa að svara fyrir þetta, ef satt reynist. Nú við Vinstri græn viljum sem minnst þetta segja vegna þess að við þykjum jafnmikla styrki frá Samherja og Sjálfstæðisflokkurinn og svo á Samherji kjördæmiðan Steingríms, þannig að við viljum engan styggja. Okkur framsóknarmönnum finnst þetta auðvitað að var sorglegt mál ef satt reynist. Og ég mun ræða þetta við Kristján Þór. Við erum einmitt að fara að skoða nýtt fiskvinnsluhús Samherja. Við í Samfylkingunni höfum auðvitað að tala fyrir nýrri stjórnarskrá og auðlindaákvæði mjög lengi. Það þarf að breyta þessu kerfi. Þetta er spilling. Ég er samt frá Akureyri og vil segja sem minnst því að ég vil komast aftur á þing. Já, ég er hér fyrir Sigmund því að það er auðvitað ekki taktískt að hann sé að tjá sig Samherja. Við miðflokksmenn, við höfum auðvitað verið að reyna að grafa undan fjölmiðlum svo þeir hætti að fjalla svona óþægileg mál og ég vil benda á það að þessir menn eiga börn og það eru þið, fjölmiðlar, sem eiga að skammast ykkar, ekki þeir. Hvað varstu mér? Það kviknaði í! Hættu þessu, við erum að reyna að sofa. Það hefur alls ekki verið að rannsaka nóg hvort þessi kviknaði í. Í alvöru, húsið okkar brennur! Ekki vera með þetta vesen. Börn er ekkert að vera að pæla í því hvort þessi kviknaði í eða ekki. Það hefur margótt verið sagt á minni að þessi kviknaði í. 73, 86, stuð og svo hefur aldrei gerst. Ég er bara ekki sammála. Mér finnst ekki vera kviknaði í. Finnst þér ekki vera kviknaði í? Sjáu ekki hana reykinn? Nei, ég bara einfaldlega trúi ekki að húsið okkar brennur.
Bara aftur og svo. Jæja, góður áhorfendur. Sigríður Andersen, fyrrverandi dómsmálaráðherra, sest í heita sæti hjá okkur í Burning Questions. Ertu stressuð? Nei. Nei. Fyrir vel um þig, dælustól. Já, mér myndi nú líða betur ef þetta væri ráðherrastóll. Ég vil helst sitja í svoleiðis. Ok, geggjað. Ok, þá byrjuðu. Hvað er það ólöglegasta sem þú hefur gert? Ætli ég hafi ekki einhvern tíma óvart keyrt yfir á rauðu ljósi? Ok, geggjað. Ekkert ólöglegra en það? Nei, alls ekki. Ok. Hvað samt með hana landsréttamálið og mannréttindadómstóls Evrópu? Ég var ekki dæmd. Ok, þú ætlist þetta að segja af þér, eða ekki? Ég sagði ekki af mér, ég steig til hliðar og það var ekki ólöglegt. Ég er lögfræðimenntuð og ég veit allt. Ok, nett. Ok, hvort myndirðu senda 5 sýrlensk börn úr landi eða senda 5 óléttar albanskar konur úr landi? Þú kemur mér algjörlega í opnum skjöldum með þessari spurningu. Hvað kom fyrst upp í hugan? Má segja bæði. Legend. Vel gert, takk fyrir komuna. You think you're safe, but you're not. Ég er ekki hræddur við þig. Hnattræn hlýnun hugmyndafræði, ekki vísindi per se. Þorgerður, hvernig getum við brugðist við þessari hrikalegu vá? Það þarf náttúrulega aðgerðir strax. Mér finnst bara mjög óviðeigandi að nota börn í pólitískri baráttu. Við erum með börn og fjölskyldur sem eru I will be watching you. How dare you? The coming generations are coming for you. What have the coming generations done for us? Nothing! You have stolen my childhood and my dreams with your empty words. How dare you? Halló? Eitthvað vakandi hérna? Bara einhver? Halló? Halló? Viltu kvittun? Já, ætli það sé ekki sniðu. Takk. Ekki gleyma vörunum þínum. Mjög viðkunnarleg. Við erum á barinn. Ertu með? Ha, já. Nei, ég ætla út í búð. Ok. Þessi kassalaust? Ég ætla að bíða eftir þessi lausni. Hvað viltu marga póka? Bara einn. Ég er bara að versla fyrir einn, sé það til. Veldu greiðslumáta? Kort. Gullkort. Settu kortið inn. Ok. Reyndu aftur. Óvæntur hlutur á pókasvæði. Já. Hvernig geturðu gert okkur þetta? Það er út af henni sem að ég er atvinnulaus. Viltu kvittun? Ég vil alltaf kvittun. Hver er alveg mamma sér? Þetta er alltaf bara geggjað. Þú ert að fá sokka og alveg, sko. Hvernig er þín á litin? Næs, græni maður. Herru, svo held ég við megum eiga það. Það er líka geðveitt grip á þessu. Maður getur ekki dottið. Já, frábært. Þú veist, akkur gáttum við ekki bara frá kaffihús eða happi eða eitthvað. Í alvörunni, það er alltaf eitthvað rosa prógram í þessu saumaklúbb. Og akkur eru öll fyrirtæki á Íslandi flutt í Kópavog. Þú veist, ég rati ekki einu sinni á Smáralindina þó ég sem í Google Maps. Nákvæmlega, þú veist, mér langar bara í hvífisklass.
Má ég biðja, þú veist bara, má ég bara... Vá, hvað lengi að fyrir svaka? Við erum að koma. Ok. Ok. Ég býð. Finnst ykkur ekki gaman? Mér finnst það allavega. Það er svo gaman að hoppa svona. Já, af því að hún ekki búin að fæða barn. Hún veit ekki hvað þvagleiki er. Nákvæmlega. Já, og svo verðum við að nota hashtag í stelpur svo við getum svona haldið utan hvað er alltaf gaman hjá okkur. Hója! Það er ekki Vala og vinkonu 94. Já! Ok, stelpur. Æ, ekki vera að taka mynd, ha, í alvörunni. Farðu, ekki taka mynd. Sæl og blessuð, Dorrit mín. Gaman að sjá þig. Hvað ert þú að gera hér? Ég var að sýna klónunum gamlasta húsið þeirra. Já, klónina Sáms. Þú ert að sýna klóninu gamla heimilið? Nei, klóninu. Ólafur! Norðurslóðir, China. Norðurslóðir, China. Ólafur! Já, ég er að koma. Nei, blessaður, Guðri. Já, ég sæll og blessaður, Ólafur. Já, Dorrit minn, eigum við ekki að fjölmenna á Bessastöðum? Jú. Já. Blessaður, Guðri minn. Blessaður. Verið sæl. Góðu saman. Góðu Ólafurna. Góðu. Xi Jinping. Hæ, buenos dias. Hello. What? Hvað í gangi hérna? Byrju, hvað átti ég nú eftir að segja? Komið sæl, ég heiti Sturla Atlas og þetta eru 101 fréttir. Við viljum að allir viti hvað við erum meðvituð, þannig að við erum með fréttir. Undanfarið hefur 3. orkupakkin verið mikið í deiglunni undanfarið, en það eru komnar 3 nýjar bragðtegundir af Nokko sem er einn af sponsorum þáttarins Kaupa Energy. Mike Pence kom til landsins sem er auðvitað bara ömurlegt því að Bandaríkin eru alltaf að fara í stríð og eru kapítalistar. Ógeðslega nett hjá Kötu að vilja ekki hitta hann strax og Dagur var á hjóli. Crazy dæmi. Og þessi þáttur er líka í boði Coca-Cola, Nike og Nestlé. Fáðu ykkur endilega nýjan símasamning hjá okkur í nýja fyrirtækinu sem heitir Sambandið en er raun og veru bara Vodafone. Skráðu ykkur því þá græðum við í 101 pening. Hlustið endilega á Útvarp 101 þar sem er tónlist eftir okkur og einhverja 2 í viðbót. 101! Af hverju langar ykkur að leita að upprunanum? Já, ég vil auðvitað bara fá að vita hvað gerðist. Hvers vegna við erum komin hingað og hvaðan við erum að koma. Og hvers vegna við heitum Vinstri græn. Þá er afstaða mín sú að núverandi áform virkjun Jökulsár í Fljótsdal séu óverjandi. Það sé ekkert sem réttlæti það. Já, það er eitthvað gatana, eitthvað púsl sem vantar. Hvernig stjórnmálaflokkur erum við eiginlega? Kannski er ég ekkert hernaðarandstæðingur. Já, þessi ríkisstjórn er auðvitað bara fjölskyldan mín í dag. Ég vil vita hvað ræturnar liggja. Jæja, Katrín. Þú vildir vita uppruna þinn í pólitík, en við erum sem sagt búin að rannsaka þetta og komast að því sem þið vildu vita. Og ég vil bara vita sannleikann, Sigrún. Þú ert vinstri sinnuð. Hæ? Samkvæmt þessu ertu umhverfisinni. Það getur ekki verið. Og á móti öllu hernaðarbrölti. Björn? Já. Björni? Já. Já, farið hérna inn. Já. Hérna í glasið. Aha. Gangi ég vel. Takk. Býttu, en er ekki með neitt örvandi? Svona blöð eða vídeo eða eitthvað? Nei, en við erum með svolítið betra. Og þetta nýja svínvirkar alveg. Málverk sem við fengum frá Seðlabankanum. Já. Jæja. Höskuldur, má ekki bjóða þér að skera kjöti? Já. Já, ég vildi bara segja takk æðislega fyrir komuna til okkar og gleðilegt nýtt ár. Takk fyrir gamla árið. Skál. Skál. Nei, takk. Hvað ætlarðu bara að borða meðlæti? Ertu í meðrun eða? Nei, ég er vegan. Hvað, bara leyfa krakkarna þetta eða? Já, það eru allir að þessu vinahópnum hennar Elsu. Hvaða barnamótmæli eru þetta? Já, þetta er mun betra fyrir umhverfið. Umhverfið? Ekki þetta umhverfið hérna. Mér líður ekki betur.
Nei, við Elsa gerðum alveg frábæra rétt fyrir hana og það með að bara allir smakka hann, alveg endilega. Já, þetta svona tófurki. Hvað í fjandanum tofuki? Það gerfi kalkún. Þetta reyndar rosalega gott. Þetta með sojabönum og alls konar svoleiðis. Gerfi kalkún? Hvað næst? Gerfi blóm? Gerfi föt? Hvar á að draga mörkin? Getur eitthvað sagt með það? Við erum nú báðir með polyester bindi. Það vegan, er það ekki? Eigum kannski bara að skjóta upp gerfiflugvöldum á eftir? Það er svo gaman að venda umhverfið. Er þetta ekki flott, krakkar? Það er svo gaman, þetta allt gerfi. Það er svo gaman að venda umhverfið. Já, mér tókst loksins að finna einhvern sem vakandi hérna á Húsavík. Já, ég held ég sé á Húsavík, ég veit það ekki lengur, ég orðinn alltaf þreyttur. En hvað sé, af hverju þið ekki sofandi? Já, við erum að vinna í sláturhúsinu og við erum að lega morgunvakt sem hefst klukkan 5. Ég get bara ekki meira, ég verð bara að leggja mig. Gísli, vakna. Gísli, það eru bara 15 tímar eftir, koma svo. Gísli! Það alltaf nótt, ég lít út bansettan gluggann. Veturinn kom og fljótt og ég sé ekkert nema skugga. En ég sé þó að með hækkandi hitastigi jarðar felast aukin sóknarfæri fyrir íbúa Fáskrúðsfjarðar. Því hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Ég gleymi samt ei hvað sumarið var gott fyrir norðan og við byggðum upp á gætist ég vítamín forða. En þegar húmar að, ég kýs allt annað líf og í þetta sinn verð ég drulluslagur á Tenerife. Því hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Ég hef litla trú á sparsemi og endurvinnslu. Mér finnst skipta meira mál að eiga almennilega geymslu fyrir allt mitt út, sérstaklega þennan jeppa sem að eyðir engu nema þegar ég þarf að skreppa. Því hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Því hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Í plastlausri veröld ég vil ekki lifa og þó svo að jarðarklukkan sé farin að tifa. Loftslagsvá, ég skil bara ekki hvað þetta meina. Flugviskubitt, ég ætla ekki einu svona að reyna. Því hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Því hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Því hvað hafa framtíðar kynslóðir gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð. Hvað hafa börnin okkar svo sem gert fyrir okkur? Ekki nokkuð.
Let's have a moment of silence.